Y bueno, como pueden ver, es el prestigioso 033084 Ako por Duki. Y nada, vamos a ver el unboxing de esto. Y bueno, como pueden ver, es el prestigioso 033084 Ako por Duki. Y nada, vamos a ver el unboxing de esto. Perdón por el brillo, es que tiene mucho brillo. A ver, vamos a ver si le quitamos un poco de brillo a esto porque está muy brilloso. Así está bien. Bueno, vamos a ver. Como pueden ver aquí es el mistísimo 03084, o mejor conocido el teclado Ako hecho por Duki. Puede ver una colaboración hecho por ellos dos. Y nada, vamos a hacer un unboxing. Este paquete me llegó hace aproximadamente 2 meses y no lo he abierto hasta ahorita. Sinceramente no lo he abierto. Vamos a ver, vamos a abrirlo. Por aquí se abre. Tiene algunos fallos de conexión. La webcam o la cámara de esta cámara, así que voy a tratar de no moverlo para que no se falle la conexión. Y aunque está un poco cerca, bueno, cuando nos abrimos el paquete, trae un cubre teclado hecho de plástico con el logo de Ako acá a la esquina. Ako, ahí dice Ako. Y bueno, vamos a dejar esto a un lado y vamos a sacar el teclado. Vamos a sacar todas las cosas que tiene adentro. Lo de acá, de abajo de la parte inferior, es una garantía del Ako por Duki, o lo que sea. Voy a decirle 3084, ¿ya? O 0, mejor vamos a decirle 0, más rápido. Es un manual rápido de instrucciones con algunas cosas de esto, algunas funciones que tiene el teclado, una pegatina y esas cosas. Y acá atrás tiene lo más trivial que tiene el teclado. Dios santo, está que choca con el cable y eso va a causar que se desconecte y no quiero eso. Bueno, este es la caja. Vamos a dejarlo a un lado. Vamos a apartarlo de aquí. A ver, ya está. Y esto es lo que trae. Trae un cable color rosa. Si preguntan, hay diferentes colores, creo yo, o no sé, no, me equivoco. Solamente hay este color y solamente hay este, pero la diferencia es que este teclado es un poco especial porque tiene el prestigioso combinación de Ako por Duki, y hay otros teclados que están hechos con Ako nada más y son teclados simples y otra cosa. El prestigio lo tiene Duki porque Duki hace un teclado espectacular. Bueno, espero que no se buguee ahora sí. Ya, bueno, este es un cable. El cable es ¿Es en serio, güey? Y bueno, este teclado, como le he dicho, es switches rojos. Acá pueden verlo. Es de formato, voy a hablar rápido, es de formato TKL. Solamente tiene el lado de acá y el lado numérico no lo tiene. Así que es formato ninja, como pueden ver. Las teclas solamente se ven abajo, porque el receptor, o sea, nosotros que recibimos, no sé, con tal que es de formato ninja y solamente nosotros lo podemos ver. Bueno, como este es el removedor que tiene el teclado, que viene por defecto, así que es de color metálico. Es metálico, tiene su agarradera y todo eso para sacarlos esto. Muy buena que hayan colocado esto de color metal. Iba a decir, ¿por qué color metal? What the fuck? Que hayan colocado
este teclado es, como puede decir, membrana, iba a decir mecánico, de switches rojos. Y nada, este es el unboxing del teclado de Aku por Duki. Es muy bueno y voy a dejarle una prueba de sonido a ver si se escucha. Bueno, esto ha sido todo el unboxing. Espero que les haya gustado. No se olviden suscribirte, dejar su like y para ver más unboxings. Y espero que les haya gustado. Solamente déjame decirle eso. Y a continuación le dejaré algunos clips de cómo juego con el teclado de Fortnite y nada más. Yeah. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Feel like I'm destined. I don't need no Smith and Weston now. But who you testing? Fuck a scantron, here's your lesson now. Knifing and testing, taking shots at all your brethren now. Feel like I'm damaged. You fucking playing it. Come for make me feel right. You know you gon' make it feel right. Come for make me feel right. You know you gon' make it feel right. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you trippin', get your Mariah. Shorty look good